Anak herang. Nang, lihat sini dong, Mbak. Pagi-pagi udah ayunan. Ajakin mama ya ayunan nih katanya. Ayo mama, cek anak sayang. Kata anak sayang ya ayunan yuk Mayu. Itu kata anak sayang ya. Kata si sayang ya. Ini orangnya nih. Aku enggak lah, enggak aku. Ada motor aku. Ada apa aku? Kan ada mama.